99.9% Tiprasa rokno roman script hamjago okokno katalkhe kebono sana kokri aboni bagi chung kokborok sithai klaikhe social media rogo chung roman script baino dal bidal sileo tamo Facebook tamo Twitter te tamo WhatsApp rogo okokno laithanai CPIM bo kaham keno saimano te tabungni BJP IPFT hapang bo kaham keno saimano Tiprasa rok roman script no hamjago hune aboni bagi borongni muchungpri no katari tono bangla ebo devanagari script rok yakhare sana thangke abo kasa Cold War kokthai niklayo Phiyaba Tiprasa rok sanimang tonglayo roman script by no Kokborok script nam laina ni bagai bisi katham kawai aboni bagai dal bidal jora tei dal bidal thayo abono Rugwi deputation romani bo nugo Tripura hani lukurong no sal kisas tukangbo TSF rok roman script no sanai deputation rolaimani abono Rugwi MDC Pordalochon Tripura kok kaisa post khaikya Facebook o abo sajage angai TSF rok FIR khaikya MDC Pordalochon Tripura ni thakao yagulo haino hai MDC Pordalochon Tripura bo TSF rok ni thaka FIR khaiman nukjakha patimungno Rugwi haino hai Tripura mothani samung tangkra amiono atibo haino hai MDC Pordalochon Tripura ni thaka FIR khaimani mangpli kasai phaithiuka tabuk naithai abono bwskang ni jora tamong no roman script by Kokborok sithai de kaplai no eba bangla script Taya kokthai ni soba sal busuk tei bisi busuk soba nangno